Aksidenti ng Renato Bonus Alzadon, ari ning parnasong Kapampangan. Kabang panayan ko ding kakong pengari, keta ko king sala, bisnike ing TV. Linto king balitang alas 10 ning bengi, ing milyari nandin, grabing aksidente. King malutong sinyal, et tinok ng kano. Ingat mo sa lusong, o tung meka bunggo. Malasing iya pala, itang magmaneho, sino brayang alak, ing matwang lasenggo. Digdag ning reporter, ning balitang balen, ing drunk driving kano, mistulay ang krimen. Tunel ang kriminal, ding magmanehong den, yang pakamatera, ing gamit dang saken. Nandinpin, memunla ding kanakong matwa, mangan laking kilwal, anibersaryo dingadwa kong wali, kabang matudtudlo, karin ko panayan, kingke kaming sala. Penapenandit pa, dindam kuing katot, tinigdo kong dapal, ketang pangalukluk, at keta king pasbul, balus kong milusok, king bako nga balo, nung ninong kakato. King ikuaning datos, nga naning malale, dindam kong manyabi, iniyaing bale. Deng me aksidenti, aparehong mete, king morgi rodela, ding karelang bangke. Mi pagulisak ko, masakit at tangis, arapan daretang memalitang pulis. Wali kong migising at munok kabilis, kinawol kanako, king dindam dangaklis. Ninong makasukad o makatalinding, king ke kaming dusa, sindak at saingsing, ligaya king biyemi, mimin ngang mebating, pete na ning saken, ning taong malasing. Igkas kepo.